Bosen. Bosen kenapa, Bang? Sepeda kecilnya sadelnya copot. Oh gitu. Terus gimana dong, Bang? Malam kita beli sepeda yuk. Ayo, emang abang punya duit? Punya dong. Bener. Benar. Oh iya, abang kan dapat duit lebaran kemarin ya. Emang dapat banyak, Bang? Iya. Oh gitu, alhamdulillah ya. Ya udah yuk, kita beli sepedanya yuk sekarang, Bang. Ya udah yuk. Yuk. Abang udah siap, Bang. Udah. Yuk, kita berangkat yuk. Balon udah siap belum? Udah dong. Yuk, kita berangkat yuk. Ayo. Yuk, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Pada mau kemana? Emang kagak kapok kemarinan di Uber patroli? Mau beli sepeda. Mau beli sepeda. Jamile mau ikut. Jamila mau ikut. Kagak ah. Mendingan sini dah duitnya. Ntar sepeda lamanya aye sulap jadi sepeda baru. Emang bisa, Jamile? Bisa dong. Udah sini dah duitnya. Nih Jamila. Sini, sini duitnya. Daripada buat beli sepeda, mending aja belanjain sayuran. Huh, Bang Kalip, Bang Kalip. Masak semur jengkol enak kali ya. Hihihihi. Jeng jeng kain ajaib. Sini, mana sepedanya? Gak tahu aja kalau ayah sakti. Nih Jamila sepedanya. Lihat bye-bye nih ye. Bim salabim, dabakadabre. Berubah jadi sepeda baru. Iya Jamila, kok sepedanya dijadiin Vespa sih? Lah, iye, kok jadi Vespa ye? Ubah lagi. Hehehe, maaf, iya, ayo ubah lagi dah ini. Bentar ya. Bim salabim, abrakadabra. Duh, bisa ke, bisa. Yeay. Wah, sepedanya jadi bagus. Makasih ya Jamile. Iya, same-same Bang Kalip. Diawet-awet ye sepedanya. Wah, keren juga ya. Bisa ngerubah sepeda kecil jadi sepeda gede. Kalau ngerubah sepeda gede, siapa tahu bisa jadi motor ya. Mau coba ah, atau bisa punya motor baru. Bim, salabim. Berubah jadi motor baru. Wah, kakak, kakak, kakak. Wah, kain ajaib ngerubah sepeda jadi motor baru. Wah.